Neng Pita tega banget, gue ditinggal kawin. Ma, gue ditinggal kawin. Si bos kagak kelihatan kemana nih, Bung ya? Iya, tumben lagi frustasi kali dia, Hendrik. Ini lo frustasi sama siapa? Tahu, lu kita cari lah. Coba dah. Oh, lu si bos, Bung. Lah iya, lagi ngasih-ngasih tinggal. Lagi nyekek kali dia ya? Iya, takut ledek sih bocah. Lah, bos, ngapain lo? Lagi nyekek lu ya? Tahu lu sang-sangnya jadi baik, harus punya malu lu. Kagak, ayo sini lu ikut gua. Kepala gua lagi puyeng nih. Lu nyari duit sono, balikin orang kek buat gua maboy. Lah nyari kemana, Bang? Kemarin aja saya kalah. Ntar kalau saya malakin lagi yang badannya ketemu jejek kan, gimana? Abang mau tanggung jawab? Malakin siapa sih, Bang? Saya mau udah berani sama orang. Nora-nora banget lu, udah ya ikut gua nyari duit. Oke. Lama banget sih ini orang wadon, kemana tahu? Gua nungguin sampai kelang. Nih dia nih. Dari mana sih, Neng? Lama banget. Habis bantuin emak, Bang. Emang abang ngapain sih, Bang, ngajakin ketemuan di sini? Emang abang mau ngomong apa sih, Bang? Jadi sobat penting. Gini, Neng. Abang mau ngomongin soal hubungan kita. Kayaknya nggak bisa buru-buru dah buat abang lamar Neng. Ntar kalau ada yang ngelamar saya gimana? Baba kan orangnya begitu, dia mah kagak bisa ditebak. Kayak orang dulu main jodoh-jodohan. Iya, abang juga tahu. Cuman untuk sekarang ya ngertiin dulu lah. Nanan abang, lu mah janji-janji doang. Ah, bete gua, buru nanan gua pulang. Ih, Neng, Neng. Ya Allah, gua belum kelar ngomong, udah tinggal pergi baik. Apa sih? Salah mulu gua di mata dia. Ya, elah, ini tengari-ngari bringsang men ya. Ngopi enak ini ngopi. Mana ya? Neng! Neng! Apa sih, Ba? Jadi gegerawakan baik. Ya iyalah, teh Bang manggilin ke bikinin kopi, Baba. Ya dulu, ntar bikinin kopi. Ya. Ya. Bocah, teh Bang bikin kopi lama banget. Ampun dah. Mending gua ke kebun ya. Ngelekat burung ini ya. Kebun ah. Aki-aki kemana perginya sih? Tadi minta disediain kopi, sekarang merat. Mana tahu orang, ada kipas doang itu di situ. Bodoh nanan, aku tinggal masuk. Apa-apaan ini? Mau kemana lu? Gua mau balik, lu mau apa? Kalau lu mau lewat sini, keluarin banda lu daripada gua gedikin lu. Masih. Aduh. Maju lu. Serang, Bang. Lu ngapain nindiin gua? Goblok banget gua. Barang gua tendang. Pergi lu. Lagi nama kampung aja lu. Oke. Bocah, wek wati jalanan, buat preman kampung. Nggak tahu gua kali. Gua akan sih di sini. Anak kampung sini. Bang. Aduh. Ngapain sih, Mbak? Ngelepet sarang burung. Lah ono kopi. Tadi Bapak minta seduin. Lah lu perawan bikinin kopi lama banget. Gua tinggal ke kemari. Emang Bapak nyelepet apa sih, Mbak? Lepet sarang burung. Mana ada sarang burung sih? Lihat kayak nih. Sarang burung nih. Mana? Tuh. Bukan sarang burung itu mah. Apaan? Sarang burung baba kali. Iya ya. Kan dia. Udah kayak kita balik ah. Coba kopinya, Neng mau berbenah dulu di dalam. Ya udah. Capek juga ya. Kopi nih enak nih. Mantap. Perawan gue pinter banget deh bikin kopi dah. Aduh. Oh iya, gue mau nganterin undangan ini. Masuk dulu ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang. Neng. Apa bang? Agak, abang main aja, kangen sama Neng. Oh kangen. Iya. Lu Tong. Iya, Mbak. Ngapain di sini, Tong? Mau ngancongin si Neng, Neng Pita. Nah, kebeneran, Tong. Gue mau ngomong sama lu nih. Lah, mau ngomong apa, Mbak? Romannya penting bener. Neng, masuk dulu, Neng. Iya, Mbak. Jadi gini, Tong. Iya, Bang, kenapa? Maaf aja nih ya. Iya. Jadi si Pita itu besok mau nikah. Lah, jangan bercanda apa, Mbak? Lah ini udah ada undangannya tuh. Lah kok orang bilang-bilang, Mbak? Lalu pacaran doang kagak ngajak nikah. Lah kagak begitu, Mbak. Saya kan lagi berusaha juga buat nikahin Neng Pita. Ya, gua gak mau tahu. Penting ini undangannya, lu mau datang syukur nggak ya udah. Pergi sana lu. Ya Allah. Saya gak bener. Sial dangkalan orang ada yang ngendain gue pisan. Gue udah sayang banget, lagi sayang-sayangnya pakai dijodohin sama orang. Sakit, hati gue sakit. Mulai. Jadi artis di TV. Masih mahal nggak lah, diem. Lu lah ngomong aja. Mulai. Video gua orang lucu. Diem bae, ayo. Mulai. Tiga. Mulai. Cut lo. Jangan lupa subscribe ya. Yes. Mulai. Tiga. Mulai. Ya, gojek.